E don settle, mama. E don settle. E don finally settle, papa. E don settle. They say they no dey cover pregnancy. If woman get belle, they no dey cover am. Straight to the front. My people, the secret affair wey Oyoyo don dey hide, they say e don come out. Who is this person? According to the information wey we dey hear for the media space, they say finally he has burst out. My country people, this one no be Chinedu Bernard. There's one time when we hear one information, a girl called Chinedu Bernard. We hear say he was having a secret affair with Oyoyo before Oyoyo met Judy Ekwensu the gold digger. The time wey Judy Ekwensu the gold digger come find out say Chinedu Bernard dey date Oyoyo, he come hear say that one get belle for Oyoyo. Then now she come call that one say, "Comot the belle, or the belle go comot you." So that girl come tell am say, "You no go fit do anything. You be side chicken, me na side hen. Oyoyo get wife. Why you dey cry for Oyoyo?" Judy Ekwensu the gold digger come send message go give that one say, "If you no comot am, anything wey you see, take am." We thought she was joking. My country people, before they say Jack Robinson, according to the information on the media space where somebody bring the matter come out, because I can remember a lady very well said, "I have the voice message where Judy Ekwensu the gold digger, the amosu, they threaten the girl that she has it." Before we say Jack Robinson, before we open our eyes and close them, my people, hey, we come hear say the girl kpai for church. E slump like that. Na she take go. Then information come and come let us know say she even get belle for Oyoyo before the girl kpai. But it was a secret affair. Okay. Now, my country people, because una need to follow me see wetin person dey do person o. You go see wetin woman being dey do to their fellow woman being. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to our YouTube and Facebook page. If you dey watch us on Facebook, please press the button that said follow. If you dey watch us on YouTube, please subscribe, share, comment, and like. Put on your notification bell. So anytime we put any program, you go dey one of the very first people wey you go first see am. This is what we call bonsha. This is one of the otogetoghe of the highest level. Who dey zu zu zu, e no dey for this one. Na who dey zu, na e dey this matter. If you remember very well, Yul Edochie talk and say, "I am a proud polygamy." Yes, I am proud polygamy. Him proud, him come be polygamist. Okay, no problem. There's no wahala about that one. But when him proud, I come become polygamy. Him na King Solomon wey e dey for Bible, that he has right to marry so many wives that he wanted. Our beautiful Queen May, you see and come and say, "No, I am not part of this. Please, count me out. I am not going to do this with you people." So our beautiful Queen Yul suffer, comot herself inside this whole saga of second wife, third wife, fourth wife of a thing. She's not interested. She say her hand and her leg no dey. Who wan carry, make e carry. She no go do am, and she no go follow anybody do these things. Now she left. She put in for divorce, and he beg me say, "Yo, come and take your bride price." Today, as me and una dey talk so, according to the information wey we dey hear, they say e get one popular Nollywood actress. E born pikin secretly. God. They say na our brother, our oga patapata in the house, is the one that is responsible for the belle. I say, "Ah, maybe my ear, I no dey hear well." I say, "Who dey responsible?" They say, "Oga patapata in the house." Our oga patapata in the house. na him get am. My people, people start doing digging. They are digging and doing researching. As they are digging and doing researching, small small truth and small small link, e come begin dey come out. My people, people come begin dey do digging and research. Digging and research started o. They come find out say the way the matter dey waka, e be like say na true. The problem wey me get now be say people come dey tag me. May come o. May come o. May come o. May, where are you o? May, you have to come o. Na me say, ah, wetin dey happen? Why is people tagging me? Ah, they say no. You need to come o. Say because Yo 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 don give woman belle, and then yesterday woman don born. Ha! Na him make us say, if Yo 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 give woman belle, and the woman don born, how e take be my business? How e take concern me? Una no hear say two of us dey divorce? This man come out and make it clear to all of you. Say he is proud to be a polygamist. In fact, his name na polygamy. Una no hear am? They say they hear am. Say, if una hear wey this man say na polygamy, him proud to be a polygamy, why una come dey tag am say una hear say he marry another wife or he no marry another wife? Na him make us say this business is not his own. They say whether May hear am. Na him make us say he no hear am and she no even want to hear am. E no concern am. Now, e get one secret wey I wan tell now. They say this lady now come call Mommy Josephine. That's Yul Edochie mama. As he call Yul Edochie mama, he come dey tell am say, ah, mommy, I born for your son o, and I born baby boy. But Yo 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 no want make we talk am come out. There's something happen. The mama laugh. The girl no know why the mama dey laugh. The reason why mama dey laugh, me and you know say there is no way it's going to be possible. Or do you guys telling me now say Yul Edochie go hospital, go redo the thing wey he redo? Or if he dey date these people, him go just gree say any belle wey they carry give am, na him get am. Me, I don't get it. Abeg, make una make me understand. Because I be trying so hard to understand. I can't fit understand. My people, my people, I can't fit understand though. I try to. I no fit to know how come na Yul dey born all these pikin. Imagine the two children wey Judy Austin carry come. We still dey here. We still dey ask. We wan know how come, how e no come, how e go and how e no go. Then this one dey come out. A Nollywood actress. Who be that girl? They never gree give us the picture. Una know say all these women, they dey very, very secret. You don go born. Or carry kpak, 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 give another person. They carry the belle, give another person. We no know wetin dey happen. If you know the person, bring the picture out, my people. Because we cannot wait any longer. We can't wait anymore. At all. So my people, make I drop the case for here. If any update come out, be sure I go carry the matter come here. Come let una know how e dey play for free. So make una abeg follow me share this video, okay? Make una follow me share this video, comment and like. Because the way the matter dey go, no be here o. The way the matter dey go, no be here o. My people, who be this person? Who be this secret affair person? Who be this woman wey dem say e born for Yo Yo Yo? Who be this person? We wan know. My people, I hope what we are hearing is not true. Okay o. We reserve our case and comments, and I will see you on my next video. Thank you and God bless you.